Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jơnăn, alhamdulillah, syukur wơ̆t gai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala gai nikmat mơ̆ pă gai ha sa, kŏng pơt prŏng. Nhun yơh kơ nikmat Islam. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala gai gai jơ̆ng mơ̆ tŏ ti tơlam čơmlom gơ̆ng kŏng păn agama Islam. Ni jing nikmat kŏng ha sa, kŏng pơt prŏng, kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ gai mơ̆ pă gai tŏng pi kâo. Kiô kơ jing lĕ nikmat ni nikmat kŏng pơt prŏng. Kiô lĕ agama Islam kơ jing agama kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul kưn, dan agama Islam kơ jing agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman ti dalam Quran lĕ, "Innad dina indallahil Islam." Makna ñu lĕ, agama ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, agama kŏng Allah tơtul kưn, agama kŏng ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn yơh agama Islam. Yua anăn gai alhamdulillah, kŏng gai Allah Subhanahu wa Ta'ala jing gai mơ̆ hŏ tŏ lăm čơnam gơ̆ng kŏng păn agama kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul kưn. Yua anăn gai pă mlam ni gai lăn akan him jai mơ̆ng maudu asa kŏng gơ̆ng iâu lĕ tơ gơ̆ng kŏng mukmin, pơphĕt lai, rơbiăp lai kŏng iâu lĕ gơ̆ng kŏng mukmin kŏng khăng kơkai anăn. Tơ mukmin gơ̆ng kŏng iman, pơphĕt lai kŏng gơ̆ng kŏng iâu lĕ kŏng khăng kơkai anăn. Adakah gơ̆ng kŏng mukmin hŏ kŏng kiam tơ, ataupun gơ̆ng kŏng mukmin kŏng hŏ amnach, ataupun gơ̆ng mukmin kŏng hŏ ƀôn sang anăn. Yua anăn gai bai mơ̆ păng tŏng pi kâo hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kŏng gơ̆t akan hĭ khan lĕ gơ̆ng mukmin kŏng khăng kơkai anăn kơ hŏ tŏ ti dalam hadis kŏng akan lĕ hŏ bĕ ni. Yua anăn hadis anăn hadis mơ̆ng hadis kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ bersabda lĕ, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syadidu bisur'ati, innama syadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab." Muttafaqun alaih. Muttafaqun alaih ni makna ñu lĕ hadis Bukhari dan Muslim. Muttafaqun alaih ni. Yua anăn hadis ni hadis kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gơ̆t akan ni, akan him jai mơ̆ng gơ̆ng kŏng iman, gơ̆ng kŏng khăng kơkai anăn iman rơbiăp nai. Adakah gơ̆ng kŏng iman gơ̆ng kŏng dăp kưn kŏng khăng, ataupun gơ̆ng kŏng hŏ dăp ao lô, ataupun gơ̆ng kŏng hŏ amnach, tơ iman rơbiăp lai gơ̆ng kŏng iman kŏng khăng kơkai anăn. Yua anăn hadis ni Rasulullah kơ bersabda lĕ, "Laisa syadidu bisur'ati." Hŏ kăn iâu lĕ gơ̆ng kŏng khăng kơkai ôh, gơ̆ng kŏng bĕ ñu kơnong mơ̆, ƀô̆ ñu thâo krŭp krong wa nafsu ñu ôh, krŭp krong arom ñu ôh, kơnong mơ̆ čơlon tŏng gơ̆ng, kơnong mơ̆ pui gơ̆ng, kơnong mơ̆ kơ ang pưn wa gai tŏng gơ̆ng, ataupun kơnong gơ̆ng kơ mơ̆ sang mơ̆ ang amnach gai, ang dăp ao gai, pah gơ̆ng mơ̆ nao, yua lĕ nao ngă pap gơ̆ng anăn. Yua anăn gơ̆ng ni kơ gơ̆ng kŏng khăng kơkai ôh, gơ̆ng kơ iman kŏng khăng kơkai ôh. Pơtă Rasulullah kơ lĕ, "Innama syadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab." Makna ñu lĕ, Nabi lĕ, sabab bĕ gơ̆ng kŏng khăng kơkai, gơ̆ng mukmin kŏng khăng kơkai anăn kơ alladhi yamliku nafsahu, gơ̆ng kŏng ñu krŭp krong, ñu krŭp krong hawa nafsu kŏng bĕ ñu kơnong anăn. Indal ghadab makna ñu lĕ ñu krŭp krong hawa nafsu ñu, ñu krŭp krong nafsu ñu, ñu krŭp krong arom ñu, tơpul kŏng ñu kơnong gơ̆ng anăn. Yua anăn tơpul kŏng ñu kơnong gơ̆ng kơ ñu sabar, ñu kăn pơđao pưn wa ñu nao tŏng gơ̆ng ôh. Kŏng bĕ ñu kơnong gơ̆ng kŏng tơ dŭn kơsa jing ñu anăn, ñu kăn nao čơlon nao tŏng gơ̆ng ôh. Ten ñu knŏng răng kŏng ten tơman jang ñu năn, ñu kăn đao drap ao lui kak ñu nao ƀai, nao pah, yê lĕ tôla ka nao ƀai pă čnai ôh gai. Yê năn iâu laĭ răng kŏng khăn nao kơ, alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Răng mukmin kŏng khăn kơ keh nao kơ, răng kŏng ñu krŭp krong hawa nafsu ñu, krŭp krong arom ñu, ti pel kŏng ñu knŏng. Ñu ti pel kŏng knŏng ñu tơgŏm sơbao. Ñu hô tim tê ôh, đao pưn wê nao tong răng, ataupun đao amnat ñu nao ƀai nao ngă pap răng ti tim tê ôh. Yê năn Rasulullah kơt kơ hô mjai ataupun răng kŏng muallif, răng kŏng ngă kơtam ni kơ hô khan lơbiêp či ƀai răng pel kŏng knŏng năn tơ, ti jang ngai bơ, ñăm tê čru ñu. Čru kŏng tơ ƀai či ƀai ti pel kŏng tê knŏng năn. Yê năn ƀiă lĕ ti hô sifat knŏng năn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ni tŏ sơpi ung trai. Allah akan ni čơkă trai, răng kŏng sabar năn, răng kŏng tơgŏm sơbao mơ̆ng pel kŏng ñu knŏng năn. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơt lĕ hô bersabda lĕ, "Innallaha ma'as sabirin." Mơnai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala năn kơ tŏ sơpi hŏng răng kŏng tơgŏm sơbao, răng kŏng sabar, kŏng krŭp krong arom ñu hô năn. Yê năn ma'as sabirin bini ni kăn mơnai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala, lu lu ƀiă lĕ ma'a ni kăn ma'a ilmiyah, kăn ma'a dzatiyah. Ôh, ƀa năn sơlă ilmu tauhid, ƀa lĕ ma'a bi, ma'as sabirin kơ ma'a ilmiyah, kăn ma'a dzatiyah ôh. Ƀiă lĕ tŏ kâo ni, smông tê, yê lĕ tê tŏ kâo ni, tê tŏ ƀôh kâo, tŏ čĭ kâo. Pơntai ma'a Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'a hŏng abdihi ni, ma'a ilmiyah, ma'a hŏng lĕ kơt tŏ ni, tŏ sơpi hŏng ilmu kơt thâo. Hŏng kăn lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala, mă tŏ hŏng trai, smô hŏng zat kơt, mă tŏ sơpi hŏng trai čĭ trai ni hŏng kăn ôh. Tê năn ƀiă lĕ trai akan ni čơngol lĕ, tê ƀiă lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala mă tŏ zat kơt, mă tŏ hŏng trai tŏng pih kâo năn, tê năn pô năn tŭm răng wơ̆, ƀă tŭm tui, tŭm ya, ya lien, ya sen ya ni, adakah pô năn tŏ gĭr gĭr răng mơnuih năn, yê năn tê ya paham ƀiă lĕ ma'a bini. Innallaha ma'as sabirin, innallaha ma'al muttaqin, lu ma'a ni. Jing ma'a ni kơ ñăm tê ma'a dzatiyah dan ma'a ilmiyah. Jing Allah Subhanahu wa Ta'ala, innallaha ma'as sabirin ni mơnai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏ sơpi hŏng răng kŏng tơgŏm sơbao năn, tŏ sơpi hŏng ilmu kơt. Kơt thâo lĕ răng kŏng sơbao năn, ngai pư mnơ̆ng kơ ăt ăn răng năn, tơgăt akan ni čơkă răng năn. Jing mơnai lĕ ma'a dzatiyah ni, ma'a ilmiyah ni mơnai lĕ kơt tŏ sơpi ni sơpi hŏng ilmu kơt, ôh kăn tŏ sơpi hŏng zat kơt, mă tŏ sơpi hŏng trai ni ôh. Yê năn čru kŏng đăm ƀai či ƀai, răng kŏng knŏng năn, kŏng ñu ai krŭp krong hawa nafsu ñu ôh, arom ñu ôh, ƀiă ñu knŏng kơ ñăm tê klao. Ti sa ñu, asy-syai'ul awwal, al-isti'azatu billahi minasy syaitanir rajim. Ti sa ñu ƀiă lĕ tê knŏng, tê ya dua lĕ, a'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ firman kơ di dalam Quran lĕ, "Fasta'iz billahi minasy syaitanir rajim." Jing ayat ni kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrai, ƀiă lĕ tê mta knŏng, tê mta yê lĕ lơwơ lơwai kơ ataupun kơ mă čuba tê, kơ ni pơtrai lĕ, "Fasta'iz billahi minasy syaitanir rajim." Ƀiă, mơnai yê lĕ mă kâo ƀiă, mơnai ayat ni mơnai lĕ, kơ ni ƀiă hơ, lơkâo pơ ataih mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala năn kơ pơ ataih mơ̆ng saitan. Kyua kơ, kyua lĕ, pel kŏng tê knŏng năn kơ nafsu saitan. Kŏng ñu tŏ čuba trai hơ ngă ñu nao, hơ tong ñu nao. Ƀiă kŏng tê knŏng năn kơ, ču yơh ƀiă trai, pĕ pơ̆k nội kơ kŏng hô sem năn. Trai akan ni, ai ôh, akan ni, tê wĭ pơ đĭ sơrei, ƀiă lĕ trai, pĕ năn ploh năn trai akan ni, tê wĭ pơ đĭ sơrei, trai akan ni, ai ôh yơh kơ kŏng tê ngă năn. Sơmai pơ̆k nội kâo ñăm tê lĕ khŏng khoh, khŏng khat, khŏng khôč ai. Ƀiă lĕ khŏng khoh năn, ƀiă lĕ tê knŏng nao. Tê akan ni smông tê, tê čăn kŏ klah nao, ataupun tê kŭp keo klah nao. Tê ƀiă lĕ tê pĕ nao, tê thâo lĕ ôh, tê tơmưn, ƀiă lĕ čŏng khŏng khoh. Khŏng khat năn kơ yê năn ngai. Ƀiă lĕ tê knŏng, pơ trai, hŏng thâo krŭp krong arom tê hô ôh. Thâo tơ plep čoi, tiap ai tê smông tê, yê lĕ nưng kâo mai. Tăt kơ kă klah nao, tiap ai nưng klah nao. Ƀiă lĕ tê pĕ nao, tê ƀuh lĕ khat ngai. Yê năn ƀuh lĕ khat. Yê năn ƀiă knŏng ni, ƀiă lĕ kŏng tê knŏng ni kơ ñu mă mơ̆ng saitan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ bersabda lĕ, "Inni la a'lamu kalimatan law qala laha la dhahaba anhu ma yajidu." A'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Mơnai lĕ, sơbăp kâo ni kơ thâo, la a'lamu kalimatan, pơ̆k nội asa ataupun kalimah asa, law qala laha la dhahaba anhu ma yajidu. Ƀiă lĕ hơ zikir ñu, hơ dua ñu, hơ sơbŭt ñu. Ñu akah anei mhiu, hơkĭ kŏng tŏ lăm gŭp mơ̆, pĕ nŏng hơ knŏng anăn. Pĕ kŏng tĕ knŏng anăn kơ, tŏng pih Malaysia kơ, lĕ fitrah Malaysia kơ pô pơjing mă anăn kơ, hơbĭn lĕ ta knŏng yơh. Khăn ta ngă răng, khăn ta tŏng răng, ngă pưh mơ̆ đa čơnah răng anăn mă yơh. Ôkê lĕ pô anei čŏng rŭ kơ jao ôh. Tơ anăn Rasulullah kơ lĕ, "Inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu." Rasulullah kơ lĕ, pơbă kâo anei kơ thâo lĕ, kalimah hasa ataupun zikir hasa, kŏng pĕ lĕ hơ lĕ nao, ñu akah anei mhiu akĭ kơ kŏng mte lăm tai tơ pĕ hơ knŏng anăn, ñu anăn kơ wă, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Anăn yơh kŏng pĕ zikir lĕ, rŭ kơ dua lĕ, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Mơ̆ anăn lĕ, A'udzubillah, mơ̆ anăn lĕ kâo lĕ kâo hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơatah mơ̆ng saitan anăn. Tơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hrup bersabda dalam hadis kơ lĕ, "Innal ghadaba minasy syaitani, wa innasy syaitana khuliqa minan nari, wa innama tudfa'un nar bil ma'i, fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda." Mơ̆ anăn ñu lĕ, sơbĕ gŭ knŏng anăn kơ mơ̆ mơ̆ng saitan, innal ghadaba minasy syaitan. Sơbĕ gŭ kŏng tĕ tŏ knŏng anăn kơ mơ̆ mơ̆ng saitan. Wa innasy syaitana khuliqa minan nar. Tơdah sơbĕ saitan anăn kơ răng pơjing ñu hŏng pui. Khuliqa minan nar. Răng pơjing ñu hai kơ pơjing anăn kơ găp đao, fi'lul madi majhul anăn kơ ya'ud ilallah anăn lĕ răng kơ pơjing anăn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khuliqa minan nari. Allah Subhanahu wa Ta'ala jing saitan anăn kơ mơ̆ mơ̆ng pui. Wa innama tudfa'un nar bil ma'i. Tơdah sơbĕ ƀiă lĕ găp tam pui anăn kơ găp tam hŏng ia. Lŏ anăn tĕ knŏng anei mơ̆ mơ̆ng saitan. Pô găp saitan anei ngă mơ̆ng pui, pô ƀiă lĕ găp tam pui anăn kơ găp tam hŏng ia. Fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda. Tơ Rasulullah lĕ, mơ̆ kah ƀiă lĕ phŏng hơ tơlăm čơnah răng phŏng hơ knŏng anăn, falyatawadda. Mơ̆ kah phŏng hơ ƀiă wai, phŏng hơ tơbih kâo, mơ̆ ia smiăng. Ñu anăn mơ̆ ia smiăng ñu kơ či ču sa kŏng đa ƀai či ƀal tơkai, mơ̆ng pĕ kŏng tĕ knŏng anăn. Kyua kơ, kyua lĕ pĕ kŏng tĕ knŏng anăn kơ tơkai sifat saitan, kŏng ñu ngă pĕ tĕ knŏng anăn. Pô saitan anei, Allah Subhanahu wa Ta'ala jing ñu mơ̆ mơ̆ng pui. Pô pui anei, ƀiă lĕ tĕ khăm tam ñu, tĕ tam ñu hŏng ia. Tơ anăn ƀiă lĕ tĕ knŏng, tĕ jao mơ̆ ia smiăng. Ƀiă lĕ tĕ mơ̆ ia smiăng, tĕ akah anei pĕ, insya Allah. Kơ lĕ pơnuih anei, pơnuih Nabi kŏng kăn jai anei. Kơ lĕ, "Fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda." Mơ̆ kah ƀiă lĕ phŏng hơ knŏng, khăn yơh pĕ phŏng hơ mơ̆ ia smiăng. Ñu anăn ču ti sa, măt ču ƀai rŭ kơ wasilah kŏng tơƀai či ƀai kŏng pĕ tĕ knŏng anăn. Ñu yơh kơ dua lĕ, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Tăn ti tua ñu ngai, bơni tơmai lăm ti tua kơ lăm jai kơ anei kơ, "Annahu idza ghadiba yatawadda aw yaghtasila." Aw yaghtasilu. Ñu anăn ƀiă lĕ ti tua ñu kơ ƀiă lĕ tĕ knŏng anăn khăn yơh pĕ tĕ mơ̆ ia smiăng, ataupun tĕ mơnai ia. Kyua lĕ saitan anăn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala jing ñu mơ̆ mơ̆ng pui. Ƀiă lĕ tĕ mơnai ia nao, tĕ akah anei pĕ, tĕ akah anei ăn gŭp tĕ wă, akah anei pơtam mơ̆ng jơbă saitan anăn. Tăn ti klâo ñu kơ, ču, rŭ kơ băt ču ƀai, wasilah kŏng đa ƀai ngă ƀai, či ƀal, pĕ kŏng tĕ knŏng anăn. In kana qa'iman falyaq'ud. Mơ̆ anăn ñu lĕ, hơbĭ lĕ kŏng pĕ kŏng tĕ tŏ knŏng anăn, pĕ kŏng tĕ tŏ tơ̆ng anăn, khăn yơh pĕ tĕ tŏ lĕ. Jao kơ jing jao tĕ, jing lĕ jao đa tŏ lĕ wă. Hơbĭ lĕ tĕ knŏng kâo yơh, pĕ tĕ tŏ tơ̆ng kơ anăn, tĕ akah anei tŏ spa, akah anei člŏ mơ̆ng kâo yơh. Tĕ anăn khăn yơh pĕ tĕ tŏ lĕ. Tŏ lĕ nao, ngă pĕ pĕ wă gai. Wa in kana qa'idan falyadtaji'. Mơ̆ anăn lĕ hơbĭ lĕ pĕ kŏng tĕ knŏng mơ̆ lĕ tơm jai kâo pĕ knŏng kâo yơh. Khăn yơh pĕ tĕ anei pơek nao. Hă, ƀiă lĕ tŏ lĕ anăn lih nao mơ̆ng kâo yơh. Lĕ tŏ tơ̆ng člŏ mơ̆ng kâo, tŏ lĕ lih nao mơ̆ng kâo, tĕ anăn tĕ jao. Iâu lĕ tĕ pleng gŭ ataupun tĕ pơek nao. Ču yơh pĕ tŏ lĕ yơh kŏng. Hatta yazula anhul ghadab. Kyua lĕ ƀiă lĕ tĕ, pĕ kŏng tĕ knŏng, pĕ kŏng tŏ tơ̆ng anăn tĕ tŏ lĕ, pĕ kŏng tŏ lĕ anăn khăn yơh pĕ tĕ pơek anăn kơ ñu ngă pĕ. Pĕ arŏm knŏng tĕ anăn ñu akah anei pĕ wă gai. Ñu anăn hadis anei kơ hadis kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hâo bơjĕ khăn tĕ lĕ sơbĕ răng iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kŏng khăng kơ kai anăn kơ hâo kăn đa sa tĕp ao ñu ôh, hâo kăn đa sa amnach ñu ôh, hâo kăn đa sa pưn wĕ ñu ôh. Pơntai sơbĕ răng kŏng iman kŏng khăng kơ kai anăn kơ alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Răng kông ñu krŭp krong hawa nafsu ñu, arŏm ñu bi knong. Hŏng kăn răng kông khăng nơ kơ mdep pưn wa, ataupun mdep ao ñu, ataupun ăm nai ñu. Măn tep tui nơ wơ, alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Mơnă lĕ, răng kông khăng, răng iman kông pơpăt khăng nơ kơ, răng kông ñu krŭp krong nafsu ñu hŏ, ti bi kông ñu knong, ñu krŭp krong arŏm ñu hŏ, ti bi kông ñu knong năn. Yua năn tah ni yơh mlam ni, čô lĕ lăn mlam ni hŏ tăn triêm kơ ôh. Phao thao đăm năng lĕ tun năl wem mơ̆ mĕ ôp, gơ̆ jĕ peng nơ yơh. Yua năn alhamdulillah, khăm lĕ muhadarah ataupun tazkirah mlam ni hŏ manfaat nă pă tia tu bi kâo, lăk kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wê Allah Subhanahu wa Ta'ala pơthem iman nă pă tia tu bi kâo. Tăn pơthem rizki kông halal, rizki kông berkat nă pă tia tu bi kâo. Tăn kâo tơai kơ hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wê Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah mă pă ahli pŭ plai tơai. Tăn gĭl gĭl bi dalam dunia ni, insya Allah. Lengkap cam tum ni. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.